Kiambote, kiambote kwa kanda dia Ne Kongo, mwawukulu luninanga. Tumwene vo, yayi ntangu tuvwandanga, tumokenanga ye kanda. Kansi, e unu, diambu tumokena, diambu dia kinkulu, diambu dia makanda meto, i mambu matwa vangama kuna vata. Mbwene vo, diadi diambu ivova unu, mbote ivovela muna Kikongo, mpasi vo ambuta mpe alanda, e diadi diambu mpovele dio muna Kimputu. Kansi tuna mpe ambuta, e wo azeye kinkulu. Mbote yavovela muna ndinga vata, e kuma e wo kavova Kimputu ko, alandila mambu itwa vova muna ndinga vata. Mpasi vo avanika moko. E mankaka matwa vangama muna makanda meto. E mo mambu matwa vangama, kuma ke yeto tutwa yeka mpwasila. Tutwa ziwula e nzila vo e mbeni ka tuzeye ko e tuka kunkaka, kiza kota muna makanda meto. E diambu ivovele unu, diambu di pastor Kamulandwa, kalanga kuna Palanga, yandi, yadi pastor, nzo Nzambi kenanga yau kuna Palanga. Kamulandwa i nkumbu ani ye luwutuku. Kuna nga katuka, kuna kanda diani. Kansi, e ndio muntu, pastor kenanga kuna Luanda. Uvanga nzo Nzambi ani, nkumbu nzo Nzambi i MUD. Igreja Mensagem do Último Tempo. Yani muntu, kuna Palanga kalongela. Atu mpe kwendanga kuna nzo Nzambi ani. Kansi, yeno yeto, tuzeye vo e pastor salu kiandi kwenda longi e atu. Eto kulu, Mfumu Nzambi tusambilanga, dikala pastor, dikala yeto, tuinanga vo mikwikizi tutwa kwenda kuna nzo Nzambi. Ka vena e pastor ku vava ntoto vo yani na kasambila yani Mfumu Nzambi ngwidi yani. E mono nginanga vo kina pastor ko vo na sambila, e sambu kiama kuna Mfumu Nzambi ka ilwaka ko. Na ukambe mo mambu ma luvunu. E kuma yani Mfumu Nzambi kasola ko. Eno mpe ambuta, na lumona vo, e ndiona muntu mbeni kena musi vata ko, kanda dia nkaka, wizi kikotisa muna makanda meto. Ka lwendi kumvaniki moko vo yandi kena vanga mambi ku kanda. E dio diambu ka diambote ko. Eno ambuta mpe, lufwete kalanga e mbakisulu. E kuma yeto, ana Ne Kongo tuninanga. Ka vena e mbandu ko vo yeno vo, e wau mwana nkento sasukidi kala. Yo mbandu kalweke yandi, e se diani, e ngudi ani, kalendi kungyuvula diaka luzingu lwani ko. E se ngudi, kalendi gyuvula diaka ko kintinu katwa diatila yandi. Mo mambu ma luvunu. Eto tutuzeye vo, ana vwa sompa, vwa kwenda, kuna enda, vutuka, vutukanga vo, ezi kamba ko se ngudi ko tata, kuna longo ngininanga e mambu, ka matwa vwanda ko. Tata ye ngudi kuna ngininanga, mono ye toko diama, lumbu kie zonza nwana. Vo se ye ngudi kakele mfunu ko. E ndio mwana nkento wele koko, wele guta, unange ya, ana sasukidi kala. Kansi mu kiza vutuki kakena, kiza lomba e longi ko se ye ngudi. Vo se ye ngudi kakele mfunu ko. E di diambu katwa vutukila yandi kuna se ye ngudi nga nki? Yani winanga vo ofwana, utidi kala ana vidi sasuka. E di diambu katwa vutukila kiza lomba e longi ko se ye ngudi nga nki? E kuma yani ofwana keni keninanga. E ndiona beni uvangi mio nsiku vo e mwana na kasompa, na kenda, yani mwana kulidi. Isengudi, e ndio mwana wele ku longo, kayuvudi diaka ko. E ndiona uvangi mio nsiku nga nani? E ndio pastor ta kwiza vo, e se diaku ndoki. Kuna nzo se diaku kwendi diaka ko. Yani mwana nkento yalukidi kuna se ngudi, kuna nzo se ye ngudi. Wanzwanise nzo pastor. E nzo Nzambi, avanga nzo Nzambi, fulu atu akula, na bula nge na sambila Mfumu Nzambi vo, yani nzo Nzambi se fulu kie, se nzo ze atu. Enda leka kuna nzo Nzambi. Nzo Nzambi fulu kie leka. Vo yani pastor ovange nzo. Kena bakenge yandi zangana twatuke kuna zola nzo ze ngani, ena vwanda kuna nzo andi. Yani pastor okonda keto yana. Ambuta zame, tumwene vo e lumbu kia unu, tumokena. Ye mono ye yeno. Nzolele vo diadi diambu tusasula. Dio diambu ikulukamba e unu. Kuna Zombo tuninanga ya ilumbu e kimfumu, katukala dia zau ko. Katukala dia e kimfumu ko. E kuma, tukala ya mbuta, avanika e luzingu lwau muna ntangu ya FNLA. Avanika e luzingu lwau muna ntangu ya MPLA. Ku MPLA tubakidi kimfumu, ankaka tuyele kuna UNITA. Kansi MPLA wizi baki kimfumu. E unu, e watu avanika e luzingu lwau anwana, avo kwa katula. Ankaka mu kuna fweninanga kuma kie ngindu vo. E mono inwana. Kanda mpe difwidi. Kansi e unu kuna Zombo, ankaka atwa kutudila nzimbu. E watu kanwana ko. Kanweni kwau ko. E watu enanga vo ka isi nsi ko. Avidi baki kimfumu. Nge kutulinanga vo mwana vata nani kuna kaka tumona vo nge muntu. Avene nlongo mimbi nge muntu fwidi. Tumwena mbuta zeto, avidi fwa. Anwana. Wizidi ku Mputu kiza baka e nlongo, lombele nzimbu, kamvene nzimbu ko. Nani vwanini nzimbu? Mbeni. Ka musi vata ko, kansi venge nkanda mia vata dieto. Bakidi kimfumu. Wau nge unanga vo mwana e musi vata. Na yela se vavi nzila una ku Mputu una vangi tratamento. Ntangu lombe nzimbu, kakuvaniki nzimbu, i kuma ndiona vwanini nzimbu, ka musi vata ko. Kansi una nge nkanda. Nani twa vange mo mambu? Eto, eninanga wesi vata. E muntu na kanatine nsapatu, na kanatine kimbundi, na kanatine biema kifioti kitafuna, i ndiona muntu kuzeye ku katuka ko, kansi umbakidi ukotese e ku kanda. Mu kuna vanikila nanga e atu e moko. E watu mu kuna vangi nanga e nkanda. Avidi kituka vo esi vata. Luvidi kwa kotise mu kanda. E atu luvidi kotise mu kanda. E watu mu kwenda kituka eninanga. Awa twa kutuvangi mambi. Wau weno wambuta muna tandu kieno. Luzingidi eno, lutudidi eto, tuvidi gutuka eto. Ma pastor muna tandu kieno. Ava kulukabula e kanda vo, alweke, avidi kulunatina e nkanu vo, ye nge, mwana nge, e se diaku kumoni ko. E ma pasteur meno, akala bikula e mambu vo, yandi Mfumu Nzambi kamokonanga yani. Mu kwenda monikenanga vo nge kuna nzo se diaku, kuvwandi diaku ko, kuma, faut kutwa sompa ko, se diaku nanga ye kindoki. I dina kutwa sompela ko. E wau ndio pastor kuna yo igreja Imuti, pastor Kamalandwa, musi Damba. E wau yani pastor musi vata kinanga vo musi Damba. E ndio, e mbuta eto, doutor Carlinho Zasala, uninanga e diambu e mwana nyo nkento. Kwendanga kuna yo Nzambi ye pastor Zasala. Yani pastor Zasala, vo kakala kibeni musi vata vo musi Damba kibeni. Yani manu doutor Zisala, musi Damba. Yani pastor Zisala mwene vo e se ye mwana katwa wizana ko. Izi kunkamba, yani vo mwana Ne Kongo keninanga. Vo kakala kibeni Zombo kili ki yani. Yandi pastor keninanga. Twa vanika e mvovo Mfumu Nzambi kwa atu. Yandi kamokena ye mwana ko ye se. Katomese dio diambu. Yani ndiona pastor, vo kakala kibeni musi vata. Wakota vovo musi Damba, kuma manu Carlinho Zasala, musi Damba keninanga. Ki pastor ndiona vo kinanga vo pastor zeye mvovo Mfumu Nzambi. Mwene vo diambu dinanga muna diodio kanda die se ye mwana. Yandi keza vambula wo atu vo, e nge mwana se diaku, kumoni diaku, se diaku, kindoki kinanga kiau. E ndiona umvanike zozo meso ze monanga kindoki ze atu vo, muna makanda ma atu, ki Mfumu Nzambi ndiona umvene zozo meso. Ya Mfumu Nzambi wele sola kaka meso ma ndiona pastor Kamalandwa. Kamulandwa, i nkumbu, i muntu Luba keninanga. E muna lumbu ki unu, yani Luba tunwanisa e Nzombo. Uninanga vo musi Damba. Mpangi e doutor Carlinho Zasala. Muna diambu kinanga diau dia mwana nkento. Nani nga vanike nswa vo e mwana na kayunduka vo mbuta keninanga, katwa sompa ko vo anlokele ku se diani? Nani nga vanga mio mio si vo e mwana na kayunduka se mbuta, e se kalendi yuvula diaka luzingu lu mwana ko? Nani ovanika mio mio nsiku? Ovanga mio mio nsiku. E mwana na kakala mwana, mwana kaka. E ndiona zolele mwana nkento, kafwete kwiza kisonga kuna se ye ngudi. Nge kulendi kala pastor ko. Mu kuna vambudi unangi makanda mangani, una bonge ana ngani, wena se kuna nzo aku. E kuma nge Mfumu Nzambi moko na nge yani, pastor uninanga. Kulendi kwiza ko vo, mu kuna nati unange yato kwenda kuna nzo Nzambi aku, wenda kwa nati kuna televisão, enda vove mambu, e mambu ma se tata ye ngudi muna, nati se ye ngudi e nkanu. Disongele vo ndio pastor, salu kimbi kenanga yau, kenanga zau muna nzo Nzambi kenanga za, muna nzo Nzambi yani. Vo salu ki Mfumu Nzambi twavanga, fwete songa e nzola. E kuma muna mvovo Mfumu Nzambi, nzola, vo zola katwa kutusonga. E wau mono mu yuvula ngina kuna luyalu. Mu yuvula ngina kuna ambuta. Diadi diambu luwidi yo kala. Vo pastor winanga ye nkento ani ku nzo. Tovaika e ana ngani. Inanga mbo wana fioti fioti. Muna nkisi miani kavabunda yani, katuka yau kuna Kinshasa, kuna Kinshasa nga katuka yani. Natini mio nkisi kuna nzo Nzambi. E wau yani pastor, mu kwenda fwata kisi keninanga e luzingu lo atu twa kwenda kuna nzo Nzambi yani. Mu kwenda vambudi keninanga e makanda ma ngani. Mu kwenda se keninanga e mavanga mambi kuna ntu mia ana akwenda kuna nzo Nzambi vo, ava kitukidi mase mau. Ava kitukidi makanda mau. Mu kwenda se keninanga e ngindu za mbi, muna wo wanu vo, enda tini makanda mau, kwe kuma makanda mau ava fuluka e kindoki. E nge mwana nkento na lwaka 30 anos vo, 31, 32 anos kusopele ko. Disongele vo se diaku, ngudi aku atwa ku abeni kindoki. Vo atwa kanga e nzila vo nge kusopi ko. E wau yani pastor vanikanga e toko ku wana akento. Matoko kwa kabeni kala ko ndiona mwana eto. Katwa sopa ko. Ambuta, ntangu zankaka lufwete kalanga e mbakisilu. E diambu na luwa dio, luvwanda, luyuvula. Luvanike moko, luvanike longi. E wau, e ndio pastor twavova kwene musi Damba. Na tuvutuka muna kikulu kieto. Tuzeye vo diambu vo ka ditomene ko, ambuta fwete bwanda. E wau lumwene, mu kuna tuma moni luninanga vo e diambu dibwidi kuna yani mbuta eto, mano Carlito Zasala. E mwana ni nkento ye pastor. E wau yani pastor uninanga musi Damba. Kanda diani di Damba katwa mona ko vo e wau enanga e diambu awole, esi Damba eninanga. Mbote mo mambu tukota mo, tuvanike longi. Yani pastor Kamalwanda uninanga vo musi Damba. Kanda diani katwa mona ko. Katwa mona ko vo yani mano Carlinhos Zasala, fwemene. Mu diambu di mwana ni nkento, wele kota kuna nzo Nzambi. Katala dia kanda ko, kakumba dia kanda ko. Ke mwana ndiona wenda vo wosopa, wakasopele, se ye ngudi wavilakene. Diambu dibwa muna kanda, kakwiza ko vo kuma e pastor unkamba vo na wenda kuna kanda diaku, e yo kanda difuluka kindoki se ubatakana diaka. E mono kwaku nginanga, Mfumu Nzambi mokenanga yandi, e mono mu kuna kusadisi nginanga, e ya ndoki kwaku, kalwaka diaka. Mu lomba tuninanga kwa mbuta zeto. Mo mambu lutala mo. E ndio pastor, vo kena musi vata ko kakangama. Kuna yo Nzambi kakatuka, kavutuka kuna katuka. E kuma yandi ka musi vata ko. Vo nkisi miandi kavabunda, e nkisi miandi mivutuka kuna Kinshasa, kuna Kinshasa nga katuka yandi. Vo eno lukwe kusadisa, lumvanike moko kana vangi e minkanda mie luvunu. Mbote kakangama. E kuma mbuta vo, e mbeni, e nzenza kasiswa mu pambu vata ko. Nzenza kasiswa mu pambu vata ko. Kafwete tungunuka. E wau nzenza lukotesi mu kanda. Mo i mambu katoka na vangi. Mu kena vondi kinange makanda mangani. Mu kena kambi kinange mambu mambi ko wana vo, e nge, nda balukile se diaku kute nge. E nge nda kuna televisão, nda vovi ko se diaku, mambu ma finila, atwa zola vo. Ki mambu momo. Ke mwana ndioyo balukile se diani, ngudi ani nga nguta. Kena kotele pastor kazeye kwani kanda ko. Vo pastor Mu kwena kangama kenanga ye mwana ku nkento. Kanata kuna televisão, kena kunkamba e mambu, kakamba e vata diakulu vo, e se diama ndoki. A se diama vova vo ngangu kena zau, zo ngangu kena zau ko. Disongele vo dio pastor, diambu katwa vanga kwa mwana. Vo kasidi mu nkisi ko, diambu dinanga vo e mu kati. Eno ambuta luvita. Na lumona vo mambu itwa vova mono ka mena mu nzila ko. Então, luvaika, lukamba e makieleka. E kuma, mambu matwa vanga muna kanda dieto ka mambote ko. E mwana kalendi sa tina se ngudi ko. E diodio i kanda diaku. Diambu na dibwe mu kanda, e mwana kafwete kwiza kiza songa e mpolo, kiza vanika e moko ku kanda. E wau mambu na mabwe ku kanda, yani kakwiza ko, e kuma e koko kilendi kulwaka ko. E kuma kindoki yenanga kiau. Yani mwana nkento kamona kindoki ko se ye ngudi. E mo mavanga mambi, nani twa kunkomika mo mambu muna ntwani yani? Nani twa kunsonga mo mambu? Yani pastor. Yani pastor, mo mambu katwa kusonga ku mwana, nani umvanika? Mfumu Nzambi? I dina vo tumwene diadi diambu, tufwete dio vovela. Tufwete lomba kuna luyalu. E luyalu kuna vata dieto, si kutunanga miau. E muntu na kavanga nkanda mia luvunu, disongele vo ndiona muntu vondele nsiku mia vata mia ngani. E ndiona muntu kafwete kangama. E ndiona mwana kafwete kota e boloko, e ndiona muntu kafwete kota e boloko. Mpasi vo kavangila tumbu kiani. Mu kuna lombi tunanga e luyalu vo. Mu kuna lombi tunanga kuna kanda dia Sidamba. E ndioyo pastor igreja IMUT. Igreja Mensagem do Último Tempo. Na kakala mu Sidamba ukieleka, kanda diani divaika. Kanda diani, ava basedi mwana nkento. Doutor Carlinhos Zassala, amokena. Angiuvula nki diambu ditwa kuvanga e mpasi ye ngeye mwana. Eza avanika e moko. Avanika diaka longi kwa mpangi au pastor Kamaluanda. Na kakala mu Sidamba kibeni. Kansi vo nkanda mi luvunu nga luvangila, mbote luvaika lukamba luyalu vo, ah, e ndio muntu, eto nga tunsadisaka ya, kansi yani muntu ka musi vata ko. Nluba keninanga mpasi vo kakangama. E mo makanda katwa kabula yandi, katwa vonda yandi, mbote makanda mavutuka. Akala va kimosi. E ndiona uninanga vo pastor, kalendi kwenda ko vo kena vambuli makanda ma ngani. Amfumu zeto enanga vo ana Ne Kongo. Lutwa kundanda mambu itwa vova mono. Luvanika e moko. E ndio mbeni kotele mu kanda, mbote vo katungunuka. Tuzaya vo e mio nkanda nga kavangi ku vata, nani nga umvanika e moko kaboke mio, kavangi mio nkanda. Katwa vonda e makanda ma ngani muna lumbu kia unu. Yani twa bikula e atu, twa mokena Mfumu Nzambi, twa mona e luzingu lwa atu vo, e ndio se ye ngudi, ndoki eninanga. Au katwa zola vo mwana awuta, e mwana au kasompi ko. Nki se ye ngudi zola vo wutidi mwana andi, e wau mwana andi kasompi ko? E wau mwana nga kawuta vo kasompi ko. Yani ntangu kalwaka vo ngolo kena zau diaka ko, nani kunsadisa? Ka ana andi ko. Non. I dina vo, ampangi zeto, luyeka kia kifu kikwenda nati atu ka luzeye ko. Vo ku Kinshasa nga unzayila, wizi lwaki ku Zombo, bakidi ndiona muntu, unkotese muna kanda dieno. Wele kunsonga e nzila mivangila e nkanda. Na kabaka e nkanda, vwidi zaya mavanga meno, ye luzingu lweno, e ndiona muntu kitukidi. Se nkwa kulunatisa e nkanda ku kanda. Yandi kuluvambula. Yandi kwenda vova e mambu ku ana, ku ndoki nkaka vo, e ngwa nkazi ndoki. E se diaku ndoki, ngudi aku ndoki. Mu lomba tuninanga ku luyalu vo, luyeka e ndiona se mwan'andi awizana. Kuma yandi owuta e mwan'andi o nkento. Kazolele vo mwan'andi o nkento kabakanga e mpe ntangu kayuvulanga mavimpi ma se vo se diame kuna ndangi luninanga. E mwan'andi o nkento, maukulu keninanga, kabakanga e mpe ntangu kiza vutuka kiza tala e se ye ngudi. I una eno nga luwutukila, lusasukila. Mo mpe i mambu nga lutulongele. Nana tufwidi sasuka. Kansi twiza vutuki kuna makanda, twiza kulutalanga. Twena yuvula mavimpi meno. Konso mwana kasodi nzo Nzambi kazolele kwenda, kenda kwandi, kansi kuna katwa kwenda, kenda sambidi e Mfumu Nzambi. E pastor, kenda kambi ana ko vo, luvwa manga mase meno ye zingudi zeno. E pastor, kenda bikudi atu ko vo, e nge kutu kutwa sompa ko kuma, se diaku nanga e kindoki. E zozo ka nzo Nzambi ko. Zozo i nzo Nzambi we, e kuna ma pastor avwidi bunda e nkisi. Momo i mambu ka tutwa zola ko. I dina tutwa kokolwela, tutwa kamba mbuta zeto vo: Lutelama. Ndiona muntu lukotesi ku kanda, ndo twa kuluvambula, mbote kakangama, kavutuka kuna katuka. E wau mavanga ma pastor Kamalandwa kuna nzo Nzambi ye Palanca, kuna pastor, igreja IMUT. Igreja Mensagem do Último Tempo. E mavanga katwa vangila, mavanga ma pastor Mbia, mpangi ani Nluba kuna Kinshasa. Mu kuna vaika kinanga e ana aswa, kuna nzo Nzambi. Mu kuna bundi kinanga e nkisi, mu kuna vangi kinanga e nkisi, mu kuna vaika kinanga e nkisi kwa ana akento. Yani muntu osompa, unanga e nkento ane ana andi. Kansi mu kwenda tokanisi keninanga ana nkaka akento kuna nzo Nzambi. I dina vo ambuta, lutala mo mambu. Luyalu kakota mo mambu. Mpasi vo kakangama. E mio minkanda mikinanga miau vo musi Damba, vo mio nkanda mikilika meninanga. E ntau e mio nkanda kasonga. Kasonga kanda diani, katusonga kintinu nga kabakila mio nkanda. Vo kalomba nacionalidade kuna vata dieto, ka diambu ko. Kansi vo kalomba nacionalidade kuna Zombo ko, a mfumu avaika. E mo mambu ka mamana ko. Lwaka malwaka kuna jelo. Lwaka malwaka kuna mfumu ze segurança. Kuna mfumu ze polícia. Vo nkisi kabundanga ye membro do MPLA, kula dimosi yeninanga, diadi ntangu bunduka mabunduka e mambu. Ntangu ifwene. Ka tukumvanika diaka ntangu ko. Kuna vata diaku otuka ngeye, ntoto mpe una ko, vo nzo Nzambi vwidi mfunu. Ovanga nzo Nzambi kuna vata diaku, kuna otuka ngeye. Ka ku Zombo ko. Eto tuvwidi Zombo yeto. Diodio diambu ngakala diadi kukamba. Pastor Kamalandwa ye kanda dia ana Ne Kongo, lutoma sala. Kwa mbuta zeto awukulu. Tchau, tchau.